0,5-3%. 10%. 19:53 per Trento. tempo. 19:53 per Trento. Sempre 6-21 per Trento. sì.